Horas marihita saluna. Hurian itu hata ala sahak mahita tu acara passion manang perningotan di paonon itu hata Yesus tabereng ma susunan acara ta di acara nomor tulun non sudi ama di acara nomor 4 sudi ina di acara nomor 6 sudi ama muse di acara nomor 7 sudi ina di acara nomor 8 holan parhaladu songonima susunan ni acara pertanggengan di bagasan borngenon atok tapasonang maruhata martang yang naho mahita di bagasar ruhata be. Amin. Tapuji matuhata marende hita sebukede nomor 76 ayat sada sahat roditul. Mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di perbadia amen. Tabereng ma iduk ni haporsiaw ni jalan na paujuk kosa ima Yesus nama nauton parsilangoni sikat ni las ni rohani tohap nehian sodietong hailaun gabi hudul disiamu ni habangsa ni debata paingot-ingot hamu ma ibana napatau tahun paraloan si songoni dopak ibana sian akka si pardosa asa unang marnaloja hamu unang madate todimuna haleluya martangiang mahita ale Tuhan debata amanami dari banua gijang asimaruham dihami halak nagalion didahu nagogodo musunami saitalu do hami dibahen alani hagaleon nami dibaheni hupangido hami tuho sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui mar hite-hite panaonon ni anak hakolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus amin. Marende hita sebukede nomor 152 ayat sada.
jadi diarahun Yesus mana 12 jala di dok matu nasida nanakko mahita tu Jerusalem jala tulus matu anak ni jolmai sasudena natar surat di akka panurirang ay pasahaton maibana tu akka parbegu gabe isahanna leaanna jala tijuranna maibana dungi mulak mangulu maibana di hari patuluhon alai dang jatusi nasida agiotik siani nabunido hatai sian rohana sida dang diboto nasida nahina tahon nai dungi dipasang akka situan ni malimi dohot akka parisema rapot godang di dok nasida ahama bahenota ay laddo tadda di bahen halaki moloi tapasobu ibana porsea mahalak saluhut natu ibana gabe Roma halak rum mangarapas tanota dohot bangsota alaihi ma sada sian nasida ima si kayapas situa ni malim di nasa tauni didok matu nasida nah hurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna denggado mate sahalak humokop natoropi unang lao mago sadok bangsoi alai dang sian rohana sadiri di hatahoni ala situa ni malim ibana di nasa tauni ubahen na disuri rakon nanaing mate ma Jesus humokop bangsoi alai tahe dada holan lahu humokop bangsoi alai naing papungonna aka anak ni debata aka namar serak dope lahu pasadahon asa ola ni nasadari imar tuptu manasida lahu mamusa ibana alai di dok nasida ma unang ma dipestai sotung gutur natoropi mare dehita sia buku de nomor 77 ayat 4 Dungi ono marinari asa dapot pesta paskai sahat ma Jesus tuhuta Betania na niinganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus yan namate jadi di Paulina sida madisi panganon ujuan di ibana si Marta do makubasi si Lazarus ma sada dongan na mangad disi gabi dibuat si Maria ma sahati miyak nardus na arga na sumarsaur dimiyahi mapat ni Jesus obu nama dibahen mangalapu jadi digohi uap ni miyaki mabagasi jadi sada sian akkasi sianna si Judas Iskariot naneng majehon ibana madok buasa sogina dismiyaki arga 300 hupang bahen si lehon-lehon yan diakan na pugos alain dada na pugos sinarihon na ubahen na didok ibana songoni panakko do ibana tahe diusung do asiasi ni halak ay tu ibana di pasahat puroi dunginin na Jesus ma pasobbu ma ibana ay di paradi doi hira tuari hatatanon ki ay totong do adong napugos ito nga tonga muna jala asal maolo hamu tarbang hamudo nadinggan tu nasida alay yang guahu idang manotong di hamuna ita na tarbahesa do naniulanay na majuluani do ibana mamiyahi pamatakku songod di na mananom si tutudo hatakot tu hamu manang di dia dilihat ni Portibion si jamita homuse barita na ulion hatahonon na do nang nabinahin nai gabi baritana maredehita sa buka nomor 70 ayat 7
torang ni ari dibagi halak natoropi naroto pestai naneng Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasi dama aka mare-mare lah mono bibada huhut ma jauh-jauhon Hosianna pinasupasu manaro marhite gor ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapok Jesus mahalo desada ima dihuduli hobar tunatar surat una kumabiar ale borusion idama rajam donaro marsihudul di anak ni halude jal halak parise doh debas yang natoropi madok tibana orai atong akasisiami guru alai nina Jesus mamangalusi hudok ma dihamu out mauhom nasida majojo ma akabatu. Meredehita sebuknya di nomor 27 ayat 5. Alai dibongoti si bolisido si Judas namargoar Iskariot sahalak sian na 12 gabelao ibana martutup dohot akka si tuani malim rapon akka panungganai manang dia dalan na pasahaton ibana tu nasida jadi sian lasni rohana sida marpadan ma nasida mangalehon hepeng tu ibana dioloi si Judas mai jadi dilului ma tiki naune pasahaton ibana so sian pamotoan ni natoropi. Maredehita sebukeda nomor 152 ayat sada. Alai di hari parhubasa parjulu ni pesta paskai didapot tosisian nama Yesus akanin nama tu dia ma paturian nami diho panganon paskai di pangidoroham gabe di dogma
laho mahamu tu hutai manopot sianu dok hamu ma tu ibana tona ni gurui na dapot nema tikiku dihoma ahu sorang laho mangan paskai rap dohot sisiaku jadi saut ma disuruh ibana sisiana dua halak jala didok ma tu nasida molo laho hamu tuhu dihuta pajupang mahamu disidohot sada halak na mangusung aik sahudon ibana mahutok kamu tu ibana madok kamu di dia do bilut inganan asa disihu panga kami paskai jadi patuduhonon nama tuhamu bilut pargijak sada nalabas natipak hinebangan disima paturehamu dihita jadi borhat masisiana dibongoti ma hutai jadi jupang nasida matutu songon nadidok nai gabi dipature ma paskai asa dung botari Roma Yesus dohot na 10 duai jadi dinamangan nasida hehe ma Yesus yan namangani ditanggal ma ulusna dibuat ma basahan ditapolhon tu ibana diusehon ma aik disabong dungi diburi ma patnya kasisianna dia pusi ma dohot basahanna na tinapolhon nai dungi saat maibana tu si Simon Petrus jadi didok ima madok ibana tuko maali Tuhan mamuri patu dungi ninda Yesus ma mangalusi ibana dang dia tu siho pabahinakku na tuho anggo nuain musepe boto omui dungi didok si Petrus matu ibana matua tanoon dang buryom mu patu dungi ninda Yesus ma mangalusi ibana molo suburyokku ho dang partohap ho diahu dungi ninda si Simon Petrus ma ale Tuhan unang maholap patu doho ma tangan doho tulukku gabi didok Yesus ma tu ibana halak nong maridi dang ikob beburion ay nunga sude ibana iyas nong iyas do anggo hamu alay dang luhut hamu ay ditadda do si pasahat ibana ubahin na didok dang saluhut hamu iyas asa dong diburi Yesus pa nasida dipake mamuse ulosna hudul maibana didok matu nasida ay dia tu si hamu do pabahinak kito hamu digor hamu do ahu guru doho Tuhan jadi turedo padok mu disi ay ido ahu tutu asa molo ahu Tuhan jala guru muna mamuri pat muna tamama nang hamu marsiburiapat ay siteruod do hulehot tu hamu asa dibahin hamu songon nang hubahin itu hamu natutusi tutudo na hudokot tu hamu dang balga anak somang sian iduna dak sumurung suruan sian na marsuru ibana molo diboto hamui martua mahamu mangulahosa Maredehita sa bukid nomor 27 ayat 4. Light
dinamangani nasida nina Jesus ma. Situtudo na hudoko tuhamu, sada sian hamu na yang pasahato nau. Dungi marsak situtuma nasida, gabe dipaddo bema tu ibana. Datungawi Tuhan, alai nina mamangalusi. Ya ina rap do tau manurduk ko tangan na tu pariak kauan, ido na pasahato nau. Tong donyan ujungnya na dijolmai songon natar surat tian. Alai marjea do halak na pasahaton anak dijolmai. Tagonan unang masanga tubuh ibana tu hasyanganon. Alai adong masada sian akasi sian nai na hudul jumonok tu ibana. Haholongan ni Jesusi. Ima dihilap si Petrus. Jadi nina mamado ibana. Sukum ma. Ise na ni dok nai. Jadi di pajono matu labung ni Jesus madok tu ibana. Tuhan, isei gabe dia lu si Jesus ma. Ya tu si huleho nasa topik na hundu sornopo non ima ibana. Jadi di sornopo masa topik dileho matu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung diboduti dibawa tu si bolisi ma ibana. Dungi didok Jesus matu ibana. Humato ma ula si ulomo. Asa dung di jalo si Judas nasa topiki Peter lao do ibana tu balian alai borngim ma ujui. Maredehita sebuknya di nomor 177 ayat 4. Dinamangani nasida dihida Jesus maroti dipasu-pasu ma diponggoli ma jala dipaleo matu akta susiana hut madidok jalo hamu pangak kamu dagiku doon dungi dihida ma panginumani didok ma mauleate dileo matu nasida hu madidok sude hamu manginum siani ay mudar hudoon mudar parpadanani nani usehon humok koptorop bahen hasasaan ni dosa alai dok matuhamu nasotu pabe inumoku ola neon sian parbuan ni haonggori sahat rodi arisogot disima inumoku nai baru rapdot hamu di harajaon ni damang. Maredehita sebuknya 150 ayat 4. Jadi dung dia dehon nasida edde puji-pujiani ruar manasida tu duluk jetun disima di dok Jesus tu nasida saluhut lo hamu naeng tergasip mida au di nasabornginon aina tar surat do lo butak kuma permahani gabe marserak ma biru-biru nasapungwani alaini nasi Petrus ma mengadusi ibana agia sude nasida tergasip midaho
angguau na so tupa targasip. Alay ni na Jesus mamadnok ibana, o Simon, Simon, nung nga di pangido si Bolis, naing sigeon na hamu, songod dahanon. Alay audo manangyakon ho, unang mitop hapor siyaon mo. Jadi dumulak sugot roham, pargugoy marohani akka haanggim. Alay ni na si Petrus mamadok ibana, Tuhan, nahubas doaw madongani ho tuhurungan nang tuhamateape. Alay ni na Jesus ma hudok matuho Petrus dang tartahuak manuk sabronginon sojolo toluhali suadahonommu nasa tinadam au ido sahatna. Mertua doa kana tumangihon hatani de bata jalan opyopsa. Amin. Mereka hita sebukede nomor 26 ayat 1 2. Ta pasada maruhatta martangyang mahita. Dewata Jehovah amanami marhiti Jesus Kristus. Mauliate dohot puji-pujian hupasahat tami marhite partangyangan nami di tikion. Alanunga jojor hutangi hok kami perdalanan sitaonon Jesus Kristus laho humokopami. Selam takas matutua le Tuhan suan di rohanami pakokokmi asal marhite na suan pakokokmi di rohanami di ngulunami. Gabiboy kami marbengek ni roha madalani ari-ari ni ngolunami sahak tutikki harorom majauh kami. Ale Tuhan nami marhite partangyangan namion upasahat nami do tuho ruas ni huriam na dibagasan persahiton na peak di rumah sakit. Nyonya manurung berupa jahitan sin 5 na dirawat di Reskau. Elton Sinurat wik 10 na dirawat di rumah sakit Harapan Bunda. Jesi Laban sian wik 3 na dirawat di rumah sakit Duren Sawit. Songoni Christopher Sritonga sian wik 3 nang pemulihan di bagasna nang Nyonya Pesirega Reburu Sinurat wik 7 na pemulihan di bagasna suang songoni Febrianti Burmalau wik 12 na dalam pemulihan. Doakan nasohago warak kami molotung gale pamatang nasida alanyak kapangot tak nisahit na loho di pamatang nabi. Mangalabohi matuhan asini roham. Tanggali masahiti sian pamatang nasida.
Molo pe di bagasan parubatan nasida dohot di bagasan pemulihan. Unang maalang asini roham. Tupahi saluhukna tindakan medis. Doh akkaubat akkasipanganon nang akka vitamin. Dohot masa-masa istirahat nasida. Pasikok may Tuhan dalammu. Mga leon hahipason. Tuakkan na di bagasan persahito ni. Tatak matuhan huy-huy nasida. Di tonga-tonga ni hagaleon ni pamatang nasida bi. Oro Tuhan paddaw ni natuk mananggali nasa pangotak ni sahit. Alan itu homa nasida Tuhan hupasahat tami. Suang songonima hupasahat tami tuho saluhuk na ruas ni huriam. Siyan na met sahat tu nama tua lansia. Sehoma totong mangaramuti hami di pardalanan ni ngolunami dilas ni roha manang biar sak ni roha. Para gogoy hami Tuhan makkamonakon asa molo marlas ni roha hami tau sangap di homay molo rongak kasi pikiran nakaboban tau hasangapod di homay. Ali Tuhan nami song-songoni satokinay tangi honon nami mahatam patuguhon na porsyon nami, panguluhon pakirimon nami, na pinasahat ni naposom, ama nami manang padita, pasaribu. O matuhan na madjuluani na manuturi marhite todim, asatung takas tutu dipasahat hatami. Asi maroham nang dosa pangalesyon nami pese sama Tuhan salpuhom may, asa tamahami di jolom. Mariti Yesus Kristus jaro matangi ang elek-elek sobanami. Amin. Mari dihita sebuke di nomor 120 ayat sada dohot 2. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani debata dihita di malam pasion sadarion imatar surat di buku 4 opat Musa bindu 20 sada ayat 4 sahatu ayat sia. Jadi borhatma nasida sian dolok hor manulus dalan dopak laut arung asa mangaliat pasiding luat ni halak Edom gabe murhing ma rohani bangsoi di tongan dalan dungi mar mungut-mungut ma bangsoi dopak debata doho dopak si Musa buasa tung togihon muna hami nakok sian Misir asa mate hami di halongonon hurwa aiso manang adong sagu-sagu manang ae dison jala nunga gine-gine ate-ate nami mida sagu-sagu na giak-giak on dungi ditongos Jahobama tutonga-tonga di bangsoi aka ulo tulung api akana mamar nguti bangsoi
gabe marmatean macai torop sian Israel. Dungi robe ma bangsoi manopot si Musa akani nama nunga mardosa hami alana marmungut-mungut hami dopak Jahoba dohot dopako martangiang maho tu debata asa di padao sian hami ulok tulung api. Jadi martangiang ma si Musa mangondihon bangsoi dungi Roma hatani Jahoba bahen ma diho sada ulo tulung api jala sakoton mai tuhau partonggol ia adong manang ise nahona pargut jala dibereng tusi ikon mangolu ibana. Jadi disuman si Musa ma sada ulo sian tombaga jala disakoton mai tuhau partonggol jala ia adong manang ise na pinargut ni ulok i jala dibereng dopak ulok tombagai laos mangolu ma ibana ima sahatna. Amang inang naposo bulung na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sangat menarik firman Tuhan malam hari ini berkaitan dengan malam pasion kita. Sungguh istimewa karena kita diingatkan siapakah diri kita di tengah-tengah firman Tuhan hari ini. Hari ini firman Tuhan tentang bangsa Israel yang diperhadapkan dengan ular yang berbisa mematuk banyak orang Israel di gurun pasir. Kalau kita lihat situasi bangsa Israel, kita tahu ceritanya bahwa bangsa Israel diperbudak di Mesir, kemudian bahagia mereka karena dimerdekakan oleh Musa. Ketika mereka dimerdekakan oleh Musa, melewati laut yang begitu besar dengan mujizat terbelahnya laut merah tersebut, kemudian memasuki padang gurun. Ternyata sebentar saja kebahagiaan mereka. Karena apa? Karena mereka kena musibah. Begitu banyak ular di gurun pasir itu yang mematok orang-orang Israel. Dan ceritanya tidak sampai di situ. Mereka memohon kepada Musa supaya Tuhan memberikan jalan keluar, sehingga Tuhan memberikan solusi dengan cara membuat ular dari tembaga lalu diangkat ke atas dengan tongkat supaya siapa saja yang terpatuk ular melihat yang dibuat itu akan sembuh, sehat dan hidup. Nah, ini luar biasa ya. Luar biasanya karena kita mau lihat dulu dari rangkaian cerita yang diulang tadi. Kita mau lihat bahwa apa yang terjadi, bangsa Israel yang merdeka kenapa bisa dipatuk ular. Gitu. Kalau secara manusiawi ngapain ya? Udahlah kami hidup sajalah di Mesir gitu ya. Ngapain diperhadapkan dengan bahaya yang baru, yaitu dipatuk ular mati. Nah, inilah yang menjadi satu titik tumpu untuk kebangkitan iman bangsa Israel. Menurut kita, kenapa orang Israel itu dipatuk ular? Kenapa? Padahal sepanjang dia jalan dari laut itu menuju ke gurun pasir, menuju ke tujuan, mereka biasa saja. Tapi ketika pas di ayat ini, mereka punya musibah dipatuk ular. Kenapa mereka dipatuk ular? Siapa yang tahu? Ternyata di ayat ini juga menerangkan bahwa ular tiba-tiba datang begitu banyak dan mematuk orang-orang Israel karena mereka bersungut-sungut.
tahukah kita bahwa sungut-sungut itu sangat dibenci oleh Tuhan? Ini sederhana, sungut-sungut dibenci oleh Tuhan. Kenapa? Kok sensitif sekali Tuhan ini? Karena memang begini ya, setiap orang yang bersungut-sungut, kecil ataupun besar sungut-sungutnya, itu tanda tidak percaya. Begitu ya. Sungut-sungut itu tanda tidak percaya. Contohnya begini saja ya, seperti di rumah lah ya. Ketika jam makan siang, mau makan, lihat di rice cooker, kok berair nasinya. Udah lapar begini, kau ini tak beres, istri macam apa kau? Masa aja nggak bisa begini. Dilihat sungut-sungut, artinya kenapa? Tidak percaya kepada yang memasak, tidak percaya kepada istrinya yang memasak. Secara logika kita ya, Amang Inang, kalau dimasak beras campur air, masuk rice cooker, tunggu sebentar, itu masak atau tidak? Jadi nasi atau tidak? Jadi nasi ya. Jadi kalau dimasukkan ke rice cooker, pasti jadi nasi. Tutup mata pun kita, tidak diaduk-aduk pun, ditunggu pasti jadi nasi. Masalahnya adalah tidak percaya jadi nasi sungut-sungut. Begitu ya. Nah, artinya apa? Artinya sungut-sungut tanda tidak percaya. Sebenarnya kita tahu kalau sudah di dalam rice cooker itu pasti akan jadi nasi. Maka itu sama dengan perjalanan bangsa Israel. Sebenarnya tidak ada masalah dalam perjalanannya. Ular itu enggak ada. Tapi ketika mereka bersungut-sungut, maka Tuhan memberikan pelajaran bagi mereka, didatangkan ular. Ya, jangan kita bilang bahwa ular ini yang mengganggu mereka, tidak, karena sungut-sungutnya. Coba dibaca kembali di ayat ini, ya. Nah, apa isi sungut-sungutnya? Ternyata isi sungut-sungutnya soal makanan. Kami datang ke sini, tapi nggak ada makanan, tak enak. Mana minuman? Nah, begitu. Jadi sungut-sungutnya tentang makanan, minuman, materi, tentang perut, ya, gitu. Sehingga Tuhan murka. Dengan sungut-sungutnya ini dia nggak percaya akan pemeliharaan Tuhan. Nah, ini luar biasanya. Makanya dipatok ular. Maka itu dengan sadar mereka, ternyata ini ketidakpercayaan kami, ini dosa kami. Datanglah mereka kepada Musa supaya Musa berdoa kepada Allah supaya diberikan jalan keluar. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih, malam Pasion ini tadi kita sudah dengar perjalanan Tuhan Yesus menuju ke salib dengan berbagai rentetan cerita yang begitu panjang. Inti sampai akhir nanti, percayalah kepadanya. Totalitas percayakan hidup kita kepadanya. Sungut-sungut itu manusiawi, tapi karena kita orang Kristen, hendaknya sungut-sungut kita itu kita lawan dengan kata-kata iman. Saya yakin pasti sembuh, walaupun sakit gitu. Apakah sungut-sungut, kekhawatiran, keraguan-raguan itu membuat kita semakin sehat? Ternyata secara psikologis dan bahkan secara kesehatan justru itu menurunkan imun dan bahkan membuat orang banyak sakit, mengeringkan tulang. Makanya itu, jauhkan diri kita sungut-sungut, baik yang kecil maupun yang besar. Kalau sungut-sungut berarti kita tidak yakin apa yang akan Tuhan berikan kepada kita. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ini perjanjian lama dan kita sekarang hidup di dalam kepercayaan kita pada Yesus Kristus. Apa kaitannya dengan Yesus Kristus dan malam Pasion hari ini? Ini tepat sekali, karena sesungguhnya apa yang terjadi di bangsa Israel itu merupakan satu gambaran masa depan di mana Tuhan akan memberikan solusi atas permasalahan yang terjadi dalam kehidupan umatnya. Apa yang terjadi dalam kehidupan
setiap ciptaannya. Saya mau bertanya kepada kita, siapakah yang menyembuhkan umat Israel yang terpatuk ular itu? Siapa? Tuhan. Siapakah yang memberikan inspirasi supaya ular tembaga itu dinaikkan? Tuhan. Siapakah yang mengatakan yang tidak masuk akal itu? Kalau orang itu sakit dipatuk ular, lihat saja ular itu maka sembuh. Siapa yang menyuruh mengatakan itu? Tuhan. Artinya sesungguhnya semua itu asalnya, datangnya, solusinya datangnya dari Tuhan. Pertanyaannya, apakah ular tembaga itu yang menyembuhkan? Tidak. Tuhan hanya mengatakan, kalau lihat itu sembuh. Bukan ular tembaga itu yang menyembuhkan, bukan tongkat itu yang menyembuhkan, bukan ular itu yang menyembuhkan, bukan tembaga itu yang menyembuhkan. Tapi ketika mereka lihat, percaya dengan firman itu, dia sembuh. Nah, ini sama dengan Yohanes 3 ayat 14 sampai 17 yang mengatakan bahwa Yesus anak Allah itu disalib. Siapa yang percaya kepadanya, dia akan memperoleh keselamatan. Ini gambaran yang Tuhan sudah siapkan bagi umat Allah, supaya ketika nanti Yesus datang mereka tidak terkejut lagi. Inilah gambaran tersebut. Maka itu Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih, Tuhan menyiapkan solusinya, yaitu Yesus Kristus anaknya yang tunggal itu. Bukan kita. Untuk memperoleh keselamatan bukan hasil usaha kita, bukan karena perbuatan baik kita, ya. Itu yang diajarkan oleh gereja kita HKBP melalui EE, ya. Ya, evangelism explosion. Di mana kita selamat bukan karena amal, usaha, pekerjaan, tapi 100% disiapkan oleh Tuhan, diberikan kepada seluruh dunia. Nah, maka itu pertama sekali yang harus kita pahami, semua bentuk keselamatan, kesembuhan, pemulihan, solusi berasal daripada Tuhan. Ya, itu yang pertama. Oh, Amang Pendeta, saya ada uang untuk berobat, untuk begini. Benar. Tapi banyak juga orang yang punya uang tidak sembuh. Karena apa? Belum waktunya, belum diizinkan oleh Tuhan dan sebagainya. Oleh karena itu, Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, segera pandang Tuhan kita yang akan selalu memberikan keselamatan roh, keselamatan jiwa, keselamatan tubuh dalam kehidupan kita dengan iman, ya. Itu yang pertama. Yang kedua, kan Tuhan sudah siapkan nih kesembuhan dengan melihat. Nah, apakah dengan disiapkan itu mereka semuanya sembuh? Tidak. Syaratnya adalah melihat. Nah, sama seperti kita, Yesus sudah mati menebus seluruh umat manusia. Apakah dengan cara itu seluruh umat manusia itu langsung diselamatkan, masuk surga, masuk ke dalam kehidupan yang kekal? Tidak. Bagian kita adalah datang kepadanya dengan iman dan menerima yang sudah disiapkan oleh Tuhan. Makanya Tuhan Yesus katakan, ya, dalam perjamuan kudus bahwa nungarade sudah disiapkan. Kemudian finalnya di kayu salib bahwa sudah selesai. Tinggal kita terima atau tidak. Saya yakin dan percaya, khususnya kita yang hadir malam hari ini adalah orang-orang pilihan yang tersaring dari COVID ini, tersaring dari ketakutan kita keluar dari rumah. Saya percaya kita memiliki iman yang baja, kuat, kokoh, sehingga kita datang dalam pertangyangan hari ini. Nah, oleh karena itu, siapapun daripada kita yang hadir saat ini maupun yang di rumah, perkuat iman kita kepadanya, karena sudah pasti dialah jalan keselamatan. Baik dalam keselamatan memerdekakan roh kita, baik mendamaikan hati kita, jiwa kita, karena dengan hati yang gembira menjadi obat yang mujarab bagi tubuh kita.
Oleh karena itu, dialah solusi dalam kehidupan kita sehari-hari. Perkuat doa-doa kita, khususnya di masa Covid ini. Perkuat doa-doa kita. Begitu banyak tantangan, ketakutan yang selalu dikeluarkan oleh dunia ini, mencekam. Tapi yakinlah, apapun yang kita lakukan, dia memberikan solusi dalam kehidupan kita. Apabila kita melepaskannya, melepaskan keselamatan tersebut, sayang sekali kita yang sudah tahu kebenaran akan keselamatan daripada Tuhan Yesus Kristus, kita melepaskannya, maka keselamatan tidak ada daripadanya. Dan yang terakhir, apakah yang menyembuhkan bangsa Israel itu, saya katakan tadi, ular tembaga itu? Tidak. Ternyata banyak orang yang salah paham dengan ayat ini, ya, sehingga bangsa Israel itu ketika itu sudah dilakukan, maka ular tembaga itu disimpan-simpan, sehingga itu menjadi kenangan. Puji Tuhan, kenangan. Tapi ada satu masa tertentu di dalam kerajaan Israel, dalam pemerintahan Raja Hizkia, dalam satu Raja-Raja pasal 18 ayat 4, ternyata selanjutnya bangsa Israel menjadikan ular tembaga ini sebagai sesuatu yang disembah. Inilah yang disembah-sembah. Sehingga itulah hancurnya, merosotnya iman dari bangsa Israel itu. Nah, bagaimana dengan kita, Bapak Ibu, Saudara sekalian? Kita tahu Yesus Juru Selamat. Kita tahu Yesus mati di kayu salib. Tapi apakah kita mengimani Yesus itu dengan mendewakan salib? Nah, begitu ya. Dengan mendewakan gambar Yesus. Kalau dicek, ternyata gambar Yesus yang ada di kalender, ya, di gambar-gambar tertentu, ternyata ketika di-searching, baik itu di Google, ya, baik di mana-mana, ternyata itu gambar seseorang yang pernah ada di dunia ini. Si A namanya, si B, bukan gambar Yesus rupanya. Tertipu kita selama ini gambar si ini. Kita coba lihat di mana-mana ketika ada gambar Yesus, berbeda gambar Yesus yang di sini, gambar Yesus yang di sini, gambar Yesus di sini. Yang mana yang benar? Ternyata itu gambar orang lain yang kita klaim sebagai Yesus. Ketika kita melihatnya, menyembahnya, dan juga bahkan ada yang nangis-nangis menghadap dia. Nah, oleh karena itu jangan mendewakan yang namanya gambar itu, apalagi yang namanya, ya, salib, apalagi di situ tergantung Yesusnya. Artinya benda yang dipatungkan, yang disembah, jauhlah daripada kita. Imani, terima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, sehingga yakinlah dan percayalah, kita semua yang percaya kepadanya akan memperoleh keselamatan baik di bumi maupun di surga. Tuhan menyertai kita semua, dan kiranya tetap setia kita dalam pertangyangan kita, baik di rumah maupun di gereja ini, supaya dalam malam Pasion ini berkesan dan juga mendalam cinta kita kepada Allah yang merelakan anaknya yang tunggal untuk menebus kita dari dosa-dosa. Amin. Kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di surga, kami sungguh mengucap syukur. Firman-Mu kembali mengingatkan kami agar senantiasa kami memiliki iman yang sejati, setia kepada Allah dalam Yesus Kristus, karena telah menebus dosa kami. Kami yang berdosa digantikan oleh Tuhan Yesus, sehingga seharusnya kami dihukum, seharusnya kami tersalibkan, namun Yesus Kristus rela menggantikan posisi kami, sehingga setiap yang percaya kepadanya memperoleh kebebasan, kemerdekaan, dan memperoleh penebusan dosa. Selamat menuju ke dalam kerajaan surga. Oleh karena itu, kiranya setiap kami Tuhan diberikan kekuatan menghadapi tantangan dunia saat ini yang begitu menekan kami, sehingga terkadang kami harus menjauh
dari kehidupan spiritualitas kami. Berdoa terkadang kami jarang lakukan, beribadah jarang kami lakukan, bahkan memuji Tuhan jarang karena tekanan hidup yang semakin besar. Namun saat ini, baik di rumah maupun di gereja ini, kami tetap setia menunjukkan bahwa kami taat kepada Tuhan sampai akhir kehidupan kami. Terima kasih Bapa, terima kasih Engkau sudah memberikan solusi dalam kehidupan kami, sehingga kami percaya sakit ataupun sehat kami mempercayakan diri kami kepada Tuhan. Beruntung ataupun kami mengalami kesulitan dalam pekerjaan dan usaha, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Kami memperoleh ataupun tidak memperoleh semua kabulan doa-doa kami tetap percaya hanya kepada Tuhan, sehingga kapanpun Engkau ajak kami ke dalam kerajaan-Mu, kami siap. Oleh karena itu, kiranya iman kami semakin tangguh dan kuat di dalam Tuhan di masa-masa sulit seperti ini. Sudah banyak doa-doa kami yang kami sampaikan melalui doa syafaat tadi. Harapan kami, kabulkanlah tepat pada waktunya. Dalam nama Yesus Kristus kami ucap syukur dan berdoa. Amin. Marinde mahita sian buku ende nomor 238 Huhut Papungu Pelean. Jonjong Mahita. Rap Mahita Martangiang di Tangiang Ale Amaname. Ale Amaname na di Banua Gijang, saya Pinar Badiang. Saya Ro Maharaja. Saya Saud Malomon di Roham di Manotongaun Songo dan di Banua Gijang. Ehon matu hami sadari namun siapari saya sama dosa di dosa ni dongan namar dosa Tuhan unang hami toki huntu pangunjunan paluang hami siang pangagu ehodo na puna harajaun dohot hagogoon ro di hasangapon saliling-lilingna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata mata dohot parsauran niton di parbadiama mandongani hamu saluhutna. Horas